Hai guys, kalian tuh wajib banget punya ini di rumah. Buat kamu yang suka banget bongkar-bongkar barang elektronik, apalagi kalau ada yang longgar-longgar gitu ya. Nah ini dia solusinya. Obeng 115 IN 1 full set, udah lengkap banget. Ada 98 kepala obeng plus 17 alat pendukung. Semua bahannya tuh dari besi yang kuat dan tahan lama. Nggak cuma buat benerin smartphone atau laptop, tapi jam tangan, kamera, sampai elektronik kecil di rumah tuh bisa banget dibenerin pakai ini. Yang bikin makin keren, dia ada kotaknya yang ringan banget, jadi gampang dibawa kemana-mana. Plus, ini dapat bonus senter kepala mini. Jadi kalau lagi benerin di tempat gelap, tinggal nyalain aja. Dengerin, sekarang lagi promo diskon 50% plus potongan ongkir loh. Beneran deh guys, mumpung murah banget. Buruan cek dan order sebelum kehabisan. Nggak punya ini di rumah, nyesel nanti.